Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ, ҫавӑнпа та тыр-пула, пахча ҫимӗҫе вӑхӑтра акса-лартса хӑвармалла. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем халӗ коронавирус тӗлӗшпе хӑрушсӑрлӑх майӗсене шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурхисене кӑҫал 305 000 ытла гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Ака ӗҫӗсене мӗнле ирттерессине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальлӗхе республикӑри ултӑ хуҫалӑхра акана пуҫӑннӑ. Паян юр ҫуни ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса лартрӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ку эрне вӗҫӗнче пур районта акана тухмалла. Ҫак тапхӑртах кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Ку ӗҫе 60 ытла хуҫалӑхра пурнӑҫлаҫҫӗ. 50 000 ытла гектар ҫинчи кӗрхи пулӑхланнӑ та. Вӑрнар, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫе 70% ытла ирттернӗ. 17 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Пӗлтӗр ку тапхӑрта ҫак ӗҫе пуҫӑнман та. Вӑрлӑха кондицие лартассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Хальлӗхе ҫак кӑтарту 93 процентпа танлашать. Патӑрьел, Куславкка, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсен ҫак ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Вӑрлӑх имҫамлассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паян 14 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма хатӗрлеҫҫӗ. 5000 тонна ытла. Тунтикун тӗлнехи кӑтарту.